بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вежарий, тховса 23-гӀа терхьаш ду вай, 22 марха дӀадаьлла вай. الحمد لله. Тховса нечётный буьйса ю вайн. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цуьнан нечётный буьйсанашкахьа Лайлатуль-Къадр буьйса хилар вероятность йоккха ю аьлла, цундела тховса, Дала мукъалахь, бахьанаш хӀиттор ду вай. Тховсалера вай дарсан цӀе: في وصف الجنة, ялсамане куцаш дуьйцуш. Ялсамане описывать еш, и муха ю, Къуръан чуьра аяташ а, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьадолу хьадисаш хьахор ду вай цу хьокъехь, إن شاء الله. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. Сихо йойла аша ялсаманега, иштта ялсамане ю иза, шуьйра йолуш, лаьттанаш стигаланаш санна шуьйра йолуш. فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Пайхамар аьлла, صلى الله عليه وسلم, ялсамане, цуьнан куцаш дуьйцу заман чохь, ялсамане муха ю шуна аьлча, цу ялсамане чохь цкъа а цхьанне бӀаьргана гина доцуш долу хӀума ду цу чохь боху, вайн гур долуш. Цкъа а цхьаллигора цхьаьна лергана хезна доцуш хӀуманаш ду вайн цу чохь хезар долуш. Цкъа а иштта хила магар-кх аьлла хеташ долу хӀума дуй вайн тӀехь дагадеана, иштта хила магар-кх аьлла дагадеана доцуш долу хӀуманаш ду цу чохь боху. АллахӀо адаманна хӀокху дуьнен тӀехь лела цхьа определённая барам бен ца делла хьекъал. Вайна кхин оьшуш доцу дела иза. Ограниченно делла-кх вайна хьекъал Дала. ХӀунда? ХӀокху дуьнен дахаран бен вайна оьшуш доцу дела. Цундела Дала кӀезиг бен ца делла вайна иза. Амма эхартахь адам цкъа а лийр доцуш даха дезаш ду. Цкъа а лийр доцуш даха дезаш ду, цигахьа и кхетам, и оьшур болуш бу цунна. Цундела Дала цигахь хуьлуьйтур ду цунна иза. Къуръан чохь боху Дала: «مثل الجنة التي وعد المتقون». Делах кхоьруш болуш болчу нахана Дала кечйина йолуш йолу ялсаманин шен масал боху, уьш муха ю хаьий шуна боху? «تجري من تحتها الأنهار». Шен бухахула татолаш лелаш ялсаманенаш ю шуна уьш боху. «أكلها دائم وظلها». Шен чохь даар даимна хуьлуш, ӀиндагӀаш даим лаьтташ. Даар бохуш долу хӀума дац, даимна лаьтташ бохуш дерг. Иза кху дуьнен чохь вай диттера цхьа стом хьа ма баьккхинехь, и вай дӀа ма биънехь, меттахь кхин стом ца болуш, еха зама йолу, юха сезон тӀе а еана цигахь хьалабаллалц. Амма ялсаманин чохь ахь хьабаьккхина болуш болу стом хьабаьккхина, хьо и дӀабиъна вале, цигахь кхиниг хьалаболуш бу и санна. Даимна хир бу боху Дала аса ялсаманин чохь и стоьмаш. Оцу стоьмаш хилар совнах, оцу ялсаманин чохь ӀиндагӀаш хир долуш ду. Кхечу аятехь боху сийлахь волуш волчу АллахӀо: «مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار». Делах кхоьруш болуш болчу нахана я АллахӀо кечйина йолуш йолчу ялсаманин масалш боху, цу чохь татолаш ду хьуна боху. «أنهار من ماء غير آسن». ГӀо ца хуьлуш долуш долу хиний татолаш ду хьуна боху. Хи дуй? Даим лаьтта заман чохь тӀехула плесень лацалой, ма-латта пайдехь доцуш, гӀо хьалхула цуьнгахь. Амма оцу ялсаманин чохь долуш долу хиш а, уьш а цкъа а гӀо хир доцуш долу татолаш ду боху, хин татолаш. «وأنهار من لبن لم يتغير طعمه», шурий татолаш хир ду цу чохь боху. ХӀинца хиш охьа муха доьлхуш ду? Оцу кеппара шурнаш хир ю боху, реками лелаш оцу ялсаманин чохь. Иштта шура хир ю иза боху, шен чам хийцалуш йоцуш. Чам хийцалуш йоцуш хӀума боху, вайна дойуш долчу хӀуманций Дала сравнивать деш ду иза. Дуьнен чохь шура ахьа, шен срок дӀаялийтинчул тӀаьхьа, латтинчул тӀаьхьа муха хуьлу цуьнан хьал? Чам хийца а белла, хьожа хийца а елла хуьлу иза боху. Ялсаманин чохь долуш долу Дала кечйина долу ниӀматийн срок давности я яц. Оцу чохь и хиш, и шуреш, мел дукха уьш охьаихчий, лаьттачий, ца молуш хилчий, цуьнан цхьанний кепарах хьал хийцалуш дац цуьнан. Цундела боху Дала иза: «وأنهار من خمر». Къаркъан татолаш хир ду цу ялсаманин чохь боху. Къаркъан татолаш дуй? Къаркъа аьлча, вайна дойуш долу къаркъа дац шуна, вежарий. Ялсаманин чохь, кху дуьнен чохь а цхьана хӀуманан цӀе цхьаъ хила йиш йолуш ю, амма цуьнан куц а, цуьнан чам а кхечу кепара хуьлуш бу. Ялсаманин чохь долуш долу оцу къаркъан татолаш а боху, لذة للشاربين, уьш молуш болчарна мерза долуш хир ду иза боху. Къаркъа молуш болуш болчу наха и къаркъа мелча, и мала а мелла, оффай, ма мерзал дохьуна, Ӏа ца лоош гинай шуна цкъа а цхьаммо, и мала а молий дохьуна, бат сеттош моьттур дохьуна, цуьнан ницкъаш малийтина, къаьхьа долу дела иза. А цигахь долуш долу къаркъа мелча муххале хьан самукъадоккхуш, и мелча мерза долуш къаркъа хир долуш ду иза. Самукъадоккхуш долу къаркъа ду иза. Адам ваха а вина, хьекъалах галваьккхина, тилвина лелош къаркъа дац цигахь дерг. وأنهار من عسل مصفى, цӀандина долуш долу моз дац, цуьнан татолаш хир ду боху ялсамани чохь. Хиш санна лелаш моз хир ду боху. Дуьнен чохь долуш долу моз, до цхьа обработка йина, цӀандина ца хилча, юкъахь хӀумаш хуьлу-кх цунна. Цигахь долуш дерг массо а хӀуманах дӀа а цӀандина, хи санна охьадоьдуш моз хир ду боху. Меллаша чу кхойдина хьайн дӀа мелчахьана долуш. ولهم فيها من كل الثمرات, хӀокху адаман дойуш мел долуш долу, цунна дойуш мел доцуш долу стом мел бохуш долу, ша болу стом хир болуш бу эцчохь боху. Ша болу стом хир болуш бу эцчохь. ومغفرة من ربهم, шайн Элигара гечдар хир ду царна боху. Кхин тӀетухуш иза а ду царна Дала. Оцу ялсамани чохь долу ша долу ниӀматаш АллахӀа шайна гечдина хир бу уьш боху. Кхечу аятехь боху Дала: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات, иман диллина, дика Ӏамалш дуьнен чохь йина хила болуш болчу нахана кхаъ баккха ахь боху, أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار, шайн буххула лелаш татолаш долуш ялсаманенаш хир ма ю царна. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا, цу чохь шена цхьа рицкъ делча, хӀан-хӀа, рицкъ ду хьуна аьлла шена рицкъ делча, и диъча, эр ду боху цо: قالوا هذا الذي رزقنا من قبل. Оха хӀокхул хьалха диъ рицкъ ду-кх хӀара аьлла, цунна дойуш рицкъ хир ду иза боху. Цхьадерг цунах. وأتوا به متشابها, цунах тера долуш дерг хир ду боху. ЦӀе цхьаъ йолуш, чам бос кхийбош. Оцу кепара хир ду бохуш. ولهم فيها أزواج مطهرة, АллахӀа массо а вочунна дӀацӀанбина зударий хир бу царна эцчохь боху. وهم فيها خالدون, оцу ялсаманин чохь даимна бехар бу уьш. Сийлахь волуш волчу АллахӀо хӀокху дуьненна тӀехь адаманна дезаш долуш долу хӀумай, цул совнах долуш долчу хӀуманций беш бу ялсаманин чохь бекхам. Кху дуьнен чохь Дала хьайна хьарам дина долуш долу хӀуманах хьо вухкхетий, хьайна мел лаахь и дан. АллахӀо кхин сов доккхуш ду хьуна ялсаманин чохь, дуьнен чохь шен дуьхьа хьо цунах вухкхетта дела. Дуьнен чохь цхьаъ хӀусамнана хила волуш волу стаг, оцу хӀусамнана и реза а волуш, уьш шиъ-шиъ а бусулба долуш, деллехь кханалерчу къематдийнахь цунна хӀусамнана хир ю и ялсаманин чохь. Цул сов яьккхина Дала муьлхха а ялсаманин чу вахана волуш волчу бусулба стагана уггар лахара барамехь шиъ хьурул Ӏийн хир йолуш ю аьлла ду цунна. Хьурул Ӏийн иза ялсаманин чохь Дала кхоьллина йолуш йолу зуда ю бусулба стагана. Оцу хьурул Ӏийнана хӀокху дуьнен чохь вехаш волу хьо хьан хабар хоуьйту боху цунна. Хьан хабар кхачадо боху цунна. Цунна масал ду Къуръан чохь, хьурул Ӏийнаш хир бу аьлла вай, амма Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь боху, кху дуьнен чохь йолу хӀусамнанас шен цӀийнан да холчу хӀоттийча, цунна цхьа бала бича, бехк боцуш хьийзош заман чохь, оцу хьурул Ӏийнаш олу боху: «Дакъаза ма яла хьо, Дала дӀаэца хьо. ХӀунда хьийзаво ахь иза, хьо йолччохь временно бен ма вац и, тхуна хьаван везаш ма ву иза кхуза, оха ахьсан лелор ма вац иза», олий, бехк буьллу боху цу зудчунна, дуьнен чохь йолу зудчунна, цо хьийзочу заман чохь, новкъа догӀу и хьийзош. Муьлхха а ялсаманин чу вахана волуш волу бусулба стагана ялсаманин чохь уггар лахара барамехь оцу ялсаманин чохь кхоьллина болуш болу хьурул Ӏийнашах ши зуда хир йолуш ду аьлла ду. Иза уггар лахара барам бу шуна. Уггар лакхара барам АллахӀан бен хаа а ца хаьа, уьш мел хир бу. Уггар лакхара барам цуьнан Ӏамалшка хьаьжжина сов болуш хир болуш бу уьш. Кхечу аятехь боху сийлахь волуш волчу АллахӀо: «ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا». Оцу адамо оцу ялсаманин чохь рицкъ цхьана тоьма тӀера вай ма-аллара хьабаьккхича, цо и дӀакхаьлча, и рицкъ юха цу тӀехь хуьлу цунна. Оцу тӀе вай хӀинца дуьнен чохь долу заман чохь, дукхахьолахь и вайн хазбелла болуш болу стом цхьа лакхахь хуьлу-кх иза хьала а ваьлла, я тӀе хӀума а тоьхна охьабожо безаш. Аккха цу ялсаманин чохь шадолу стоьмаш цхьаьна могӀара хаза хир долуш ду, чам болуш хир долуш ду уьш. Хьо иштта хьала а хьаьжна, хьуна хазбелла болуш болу стом а, Дала хьуна бала а бой, тӀе а бала бой, иштта хьан куьг тӀе а кховдийна, хьан баьккхичахь болуш, улле балар болуш болу и стом. Ялсаманин чохь къахьегар дац. Ялсаманин чохь хьацар далар дац. Ялсаманин чохь болх бан безаш бац, ницкъ хила безаш бац, цомгуш хила везаш вац. То есть комфорт бохуш долу хӀума Кхин выше уровень я йоцу комфорт хила йиш ю цу чохь болуш болчу бусулба нахана. И царна чохь хир йолуш ю. يطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير. Царна гонах хьийзаш, Дала оцу ялсаманин чохь кхоьллина долу адамаш хир ду боху. Церан карара така дуй, чуьра малар церан дӀадоллушехь чу дуттуш. И дӀа ахь дӀа мелла моментехь, ахь куьг охьадохуьйтучохь юха чу хьаладуш. Хьоьга ахь дотта хьан дуза вагӀа а ца дезаш, хьан гӀуллакхе, просто хьан гӀуллакхе хьажа кхин бала а боцуша, оцу чохь хьан гӀуллакхина хӀиттина хир бу боху. Оцу чохь хьуна хьан синна мел дезаш долу хӀума, жимий, доккхий ша дерриг а хуьлуьйтур долуш ду сийлахь волуш волчу АллахӀа. Деши, дети украшенешах хьалабуьзна хир бу уьш боху. Дуьнен чохь бусулба стагана, масалан, деши хӀума лело йиш яц цунна, сахьт далахь, я кочалш хӀума ялахь, хӀуъ ялахь иза. Ялсаманин чохь деши, дети, жемчуг, сапфир, хӀокху вайн дуьнен чохь мел йолуш алмаз, бриллиант, хӀокху хьуна хаза мел хетачу хӀума, цунах хьайна украшение лело йиш йолуш ву цу чохь. И ша ерриг хьуна АллахӀа хуьлуьйтур ю шу цу чохь. Царна тӀедухуш долуш долу духар дуй, бусулба наха ялсаманин чохь лелор долуш долу духар, иза дуткъаниг хир ду цунах боху, томаниг хир ду цунах боху, шена луъург. Цхьана хьадисехь деана ду, ялсамани чу вахана волуш волу стаг валахь, зуда ялахь, цунна 40 духар тӀедухур ду боху за раз. 40 духар за раз тӀедоьхча, цхьа духар санна бен тома хир дац боху и 40 духар. Оццул дуткъа хир ду иза боху, хьан дегӀана хаа ца луш. Хьуна хьайна тӀехь цхьаъ бен духар дац моьтту, а на самом деле Дала хьуна тӀе 40, 40 духар доьхна, тӀег-тӀе кӀел духуш. ТӀехуларниг тишделча, хьуна хаа ца луш, бухарниг гучудолуш, цӀена долуш санна, и тишделча, важа гучудолуш. Иштта, и 40 дӀа ца долуш амма, инзаре еха зама йолуш ю хьуна. И дӀадала герга дахча, кхиниг тӀедухуш ду хьуна. Иштта вечность вехаш ву хьо цу чохь. Вай адамийн хьекъал вечность бохуш долу хӀума вайн цунах ца кхета, хӀунда аьлча кху дуьнен чохь вайн оьшуш хӀума ма ца хилла иза, цундела Дала вайн ограниченный бен ца делла иза. Дала хьадуьйцуш дерг хьалаьцна, цунах сатийсар бен кхин дан хӀума дац вай цунах. Вечность бохуш долу хӀума адам дуьнен чохь полноценно кхеташ дац цунах. Кхеташ дац, делахь и вечность еша бу адамаш буй, цхьаллиго цхьаьна вала ца лаьа, особенно керста нахана. Бала лаьаш бац уьш, хӀунда хӀара дуьнен чохь велча шайн хир дерг ца хуу дела. Зарядка. Зарядка яла. Зарядка дӀайолу. Сийлахь волуш волчу АллахӀа боху Къуръан чохь: «ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون». Къематдийнахь ялсамани чу баха хьакъ хила болуш болу нахе АллахӀа кхайкхам бийр бу: «Чу гӀо шайна ялсамани чу, шу гӀо, шу зударий гӀо», — эр ду боху. Шу даккхий дуьсуш, шаьш доьлхуш долчу хӀуманах даккхий дуьсуш чу гӀо шу и чу. ХӀунда шуьга хьоьжуш долу хӀума инзаре хӀума ду шуна аьлла. Цу чу уьш бахча, «يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب». Дешех карлочу таканаший, тӀаккха шанаш чохь даарш, маларш, уьш чу бахарца царна хьалха хьийзош ду. Оцу ялсаманин чохь. Юха боху: «وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين», оцу ялсаманин чохь ду хьуна, оцу ялсаманин чу бахана болуш болчу бусулба нахана, цара церан синошна мел дезаш дерг, церан бӀаьргашна мел хазахеташ дерг, ша дерриг а цу чохь долуш ду хьуна царна боху. «وأنتم فيها خالدون», оцу ялсаманин чохь даима а дехар ду шу, цкъа а ара ца довлуш. «وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون». Оцу ялсаманин чохь, оцу ялсаманин Дала шуна елла шуна, дуьнен чохь долу заман чохь аша еш хилла йолу Ӏамалш бахьанехь боху. «لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون». Цу ялсаманин чохь ша болу стоьмаш хир бу шуна, и стоьмаш аша баа буур бу шуна. АллахӀа оцу кепара дуьхьал чӀогӀа инзаре дика а, хаза а кхоьллина ялсамани. Цхьана хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ялсамани латта мел деза ду билгалдоккхуш. Дуьнен чохь ахьа лаьтта богӀам тоьхна, цу тӀе газа дӀайихкича, определённый цхьа метр примерно муш оьллина, 2 метр муш оьллина тӀе. Оцу газано И ша дӀайихкина йолчу меттана оцу вокруг, оцу дӀатоьхна болуш болу оцу коллан мел гу боккхур бара. Оццул йолуш йолу ялсамани чохь йолу меттиг боху бусалба стагана кхочуш йолу. Иза хӀара дуьне, хӀокху тӀехь мел долуш долу хӀума, хилларг, хир дерг, долуш дерг, оццул а деза ма ду иза боху. Цу ялсамани чохь кхечу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: бусалба стеган цхьа гӀала, гӀала замок ю шуна. Цхьа гӀала, а бусалба стеган ялсамани чохь дукха хир ю шу и гӀаланаш. Оцу ялсамани чохь бусалба стеган хир йолуш йолу цхьана гӀалан масал, пример, кӀурура Ӏаьржа буьйсанна, къегина буьйсанна, хьо стигала хьалахьаьжча, хьуна стигалахь мел седаго. Багарбалой уьш? Багарбан ца луш, оццул ду хьуна, дукха ду, и стигала хьала юьзна ю-кх оцу седанашах боху. Оцу стигалахь долуш долу оцу седанашалла дукха чоьнаш ма ю оцу замок чохь боху, бусалба стагана кечйина йолу. Юха боху, бусалба стаг шен замокан хьалха вала а вина дӀахӀоттийча, оцу замокан аьтту агӀор дӀахьаьжча чаккхе гур яц цунна боху. То есть конец гуш яц цунна аьтту агӀор дӀахьаьжча. Аьрру агӀор дӀахьаьжча конец яц цунна шен замокан гуш. Хьалахьаьжча чаккхе яц цунна гуш. Цунна конец гуш яц, оццул лекха ю иза, оццул аьтту аро шуьйра ю иза. Цу замок чоьхьа ваьлча, цунна цу чохь йолуш йолу оцу стигалахь долу седамийн барамехь йолу комнаташ яц, чоьнаш яц. Цхьана чоьна чу ваьккхича, оцу чохь йолу и чоь мел йоккха хир ю, инзаре йоккха хир ю шу иза. Инзаре яккхий чоьнаш ю уьш. Оцу чоьна чохь долуш долу ниӀматашка хьоьжуш, хӀара хӀун ю? Вай, хӀара хӀун ду? Оцунах цецвуьйлуш цаьрга хьоьжучу заман чохь, цуьнга эр ду бах, хӀокхахь кхин а ю хьуна хьан чоь. Оцу чуьра дехьа чу ваьлча, хӀокху сехьа чохь доцург кхин чӀогӀа цецвоккхуш кхин хӀума хир ду боху оцу чохь. Цаьрга хьоьжучу заман чохь кхин комната ю хьуна. Оцу комнаташ хьоьжуш Ӏади метта ца вогӀуш, еха зама гӀур ю боху цо. И цхьа замок бен яц хьуна. АллахӀа бусалба стагана оцу ялсаманенаш чохь кечйина долуш долу хӀуманаш, оцу дуьнен чохь вай хьекъало кхетар доцуш инзаре хӀуманаш ду оцу чохь кечйинаш. Цундела ма боху и Дала, адаман цӀа а гина доцуш, цӀа а хезна доцуш, цӀа а дагадогӀур доцуш хӀуманаш ду АллахӀа ялсаманен чохь бусалба адаман кечйиниг. Цу чохь сийлахь волуш волчу АллахӀа кечйина зударий бу боху Къуръан аятехь: «فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان». Цу ялсаманен чохь болуш болу зударий шех я дуьнен чохь хуьлуш долу адамах адам, я жин шех хьакхадалаза зударий ма бу цу чохь, ялсаманен чохь кечйина боху. ХӀунда боху хаьий шуна иза АллахӀа? Кху дуьнен чохь зуда я шен цӀийнан да, я вуьшта боьрша стаг хьакхавелла хуьлу-кх шех. ЦӀена йолчун, как бы, стопроцентный бохуш долчу хӀуманах эшам хуьлуш бу цигахь. Я жиний, я шайтӀано зе дина хуьлуш ю и шех хьакхадаларца. То есть, муха хилла цхьа кхечу хӀуманах, кхечу хӀуманна хилла хӀума ду-кх иза боху, а хьуна ялсаманен чохь кечйиниг чисто хьуна цӀе а тоьхна, хьан бен хилла доцуш, хьан бен хир доцуш, хьан бен хила йиш йоцуш, хьан цӀарах кечйина хир бу и зударий боху. Цундела шех я адам, я жин хьакхадала зударий бу ялсаманин чохь АллахӀа бусалба нахана кечйина аьлла. Иштта цундела хьахийна бу уьш. И зударий АллахӀа сапфир олуш болу тӀулгахий, чӀогӀа цӀена коралл олуш волу тӀулгах тарбина бу уьш боху. ТӀехьаьжча, оццул чӀогӀа кӀай хир болуш бу уьш, дукха чӀогӀа кӀай хиларна, чугӀалара церан даьӀахкаш юй-те аьлла къаьсташ, оццул чӀогӀа адаман хазахетачу кепара чӀогӀа хаза хир болуш бу уьш, дуй. Вай ма-аллара, уггар лахара барам шиъ хир ю аьлла ду пайхамар, хьурул-Ӏин ялсамани чохь бусалба адаман. Юха боху кху аятехь: «فلا تعلم نفس», цхьаллиго цхьана адаман ма ца хаьа, «ما أخفي لهم من قرة أعين», церан бӀаьргашна дезаш долуш долчу хӀуманах ялсаманин чохь царна кечйиниг, «جزاء بما كانوا يعملون», дуьнен чохь цара еш хилла йолуш йолу Ӏамалшна дуьхьал, Ӏамалшна дуьхьал. Тахана вай хӀара таравихь ламаш, хӀара мархий бутт кхабар, жумӀат дар, ламаш дар, сагӀа далар, хӀара дерриге а вай эрна деш ма дац. Уггар хьалха сийлахь волуш волу АллахӀ реза ван деш ду вай хӀара. ШозлагӀа оцу АллахӀ ша реза хиларций дика бекхам барий сатуьйсуш деш ду вай ялсамани. АллахӀа, иншааллахӀ, зе дойур дац вай шен къинхетамций. «للذين أحسنوا الحسنى وزيادة». Дуьнен чохь Дала де бохург деш дика дина болуш болчу нахана АллахӀа ша ялсаманенаш хуьлуьйтур ю, кхин цул совнах дика бекхам бийр бу. ХӀокху меттехь цхьа хьадис дийца лаьа вайна. Ялсаманин чу вахана волуш волу адамо кхин дика хӀун дика хир ду цунна ялсаманин чохь? Ялсамани самый предел ю-кх вай хьекъалехь юй, цул лакхара кхин хӀун хир ду? АллахӀо ялсамани хуьлуьйтур ю ша цунна боху, ва зияда, кхин совнах хӀума лур ду ша цунна боху. И совнах долуш долу хӀума, فالحسنى هي الجنة. Оцу аятехь Дала ша лур ду аьлла долуш долу дика, иза-м ялсамани ю боху. لأنه لا دار أحسن منها, оцу ялсаманел гӀолехь верза меттиг яа яц боху. Цул дика меттиг яа яц. والزيادة, цигахь ша АллахӀо сов лур ду аьлларг боху, هي النظر إلى وجه الله الكريم, сийлахь волуш волчу АллахӀан юьхь тӀе хьажар ду боху. Сийлахь волуш волчу АллахӀе хьажар. رزقنا الله ذلك بمنه وكرمه. Сийлахь волуш волчу АллахӀо шен комаьршаллица лойла вайна иза. Ялсамани чу боьлхуш болу нах ялсамани чу баханчул тӀаьхьа. Бисмиллах. Жоьжахати чу бахана болуш болу нах жоьжахати чу баханчул тӀаьхьа. Оцу ялсамани чохь болуш болчу нахе АллахӀо кхайкхам бийр бу боху. Кхайкхам хир бу цаьрга. АллахӀо кхайкхам бойтур бу цаьрга маликашка. Ва бусалба нах! АллахӀо цхьа дика ду шуна Далла кечйина. إذا دخل أهل الجنة الجنة ينادي مناد, бусалба нах ялсамани чу баханчул тӀаьхьа кхойкхучо кхайкхам бийр бу: إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا. Цу ялсаманин чохь даимна могуш латтар ду шуна, цкъа а цомгуш хир дац шу. وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا. Даимна дехар ду шу, цкъа а лийр дац шу, кхайкхам бу цаьрга цу чохь беш. وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا. Даимна къона лаьттар ду шу, цкъа а къанлур дац шу боху, кхайкхам бу цаьрга беш. وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أبدا. Даимна ниӀмат оьцуш Ӏийр ду шу, цкъа а ниӀматах хедар дац шу. وذلك قول الله عز وجل: ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. И ду шуна боху АллахӀо аьлла долуш долу аятехь дерг, цара кхайкхам бийр бу, ялсаманинаш Дала шуьга ирс эцийтина шуна цаьрга, цара царний, аша дуьнен чохь йина Ӏамалш бахьанехь. Цу ялсамани чохь болуш болчу нахе кхайкхам бийр бу: ва нах, АллахӀо цхьана дикане кхойкхуш ду шу, дика хӀуманца бекхам бан кхойкхуш ду шу аьлча, цу ялсамани чохь болуш болчу наха эр ду боху: ой, тхо ялсамани чу ца дахкийтина долуш, ца дахкийтина АллахӀо. Тхан къиношна геч а ца дина АллахӀо. ХӀара даккхий ниӀматаш ца делла тхуна АллахӀо. Кхин доккху АллахӀо, хӀукхул доккху, хӀун дала вогӀуш ву теша вайна АллахӀ аьлла, цецбевр бу боху уьш. Уьш иштта Ӏаш болуш, сийлахь волуш волчу АллахӀо, вежарий, и момент, и самый первый момент ю, и бен эцу тӀе кхаччалц АллахӀо ша цкъа а цхьанне гайтина вац. Оцу ялсамани чохь болуш болчу нахана АллахӀо шений царний юкъахь пардо хьалайбар ю боху. И хан тӀе кхаччалц, я цхьаллигур цхьана пайхамар, даже Муса пайхамар, алейхиссалам, АллахӀца напрямую, юкъахь посредник воцуш, къамел деш волчу, я Муса пайхамарна а ца гайтина АллахӀо ша. Гайтина вац, хазийтина ша. Я вай пайхамарна а ца гайтина ша, стигала ша хьалаваьккхина ша ворхӀ стигала тӀехула. Ялсамани чохь болуш болу массо а бусалба нахана цу дийнахьа АллахӀо хьиджаб хьала а айбина ша гойтур ву боху. И АллахӀ шайн гина заман чохь хӀокху ялсаманел доккха дика хӀун ду, хӀун хир ду бохуш болу наха баганаш а гӀаттийна оцу АллахӀе хьоьжуш застыть дина буьсур бу боху уьш. Дукха и хазал Ӏадийна. Шаьш чохь болу ялсамани йицлур ю боху царна. Оццул и АллахӀ гар ниӀмат дуй, цунах буьзна ца буш. 40 шарахь, 40 лет бӀаьрг ца баккхалуш, тӀера бӀаьрг нахара ца тохалуш, оццул чӀогӀа цуьнга хьоьжуш бисина хир бу боху уьш. АллахӀо и хьиджаб шен дуьхьал юха охьаяхийтта, цунна тӀера бӀаьрг ца баккхалуш Ӏийр бу боху уьш. 40 шо дӀадаьлча АллахӀо и хьиджаб охьаяхийтча бен, тӀаккха бен цуьнгара хьа ца берзалуш. Ойла е аша хӀинца, адаманна кху дуьнен чохьа мел чӀогӀа цхьа хӀума хаза делчий, сахьтехь цуьнга хьоьжуш Ӏалур вуй иза? Мел дукха ши-кхо сахьт хилийта. Ялсаманен чохь 40 шарахь бӀаьрг ца баккхалуш тӀера АллахӀана хьоьжуш, Оцу нахана тӀаккха хуур ду боху, цу ялсаманин чохь АллахӀ гарал цул дезий, цул хаза, цул мерза хӀума данне даций. Сатуьйсур ду боху цара, юха гур вац де вай бохуш. Ялсаманин чохь бохуш, юха оцу АллахӀе хьажа лаьаш хир бу бохуш. Оццул цу хӀуманах баккхий бина. Цуьнан марзо эца лаьаш. Цу ялсаманин чохь базар хир ю аьлла ду. Базар аьлла цунах. Цхьа базар хир ю аьлла ду. Цу базар хӀора кӀиран чохь, вай хӀинца рузбане муха де, хӀора пятница. Оцу кеппара бусулба нах цу базар гӀур бу боху. Цу базар бахча, цу базарахьа АллахӀо цхьа мох боуьйтур бу боху уьш базар, иза юкъа лелаш болуш цхьа мох боуьйтур бу боху. И мох цара оцу юкъахь мел волуш волу, оцу базар юкъа мел вахана волуш волу бусулба стага иштта мох кхеташ, и чекхбаьлла дӀабахча, оцу базар юкъа уьш бахале хиллачул хазалур бу боху уьш. Кхин хазбелла, оцу мохо хазбир бу боху уьш. Царна чӀогӀа юккъо чекхбаьлла, оцу базарахь мел волуш волчу бусулба стеган хӀусамаш чӀогӀа чекхбер бу боху и мох. И цӀийнан дай цӀа баьхча, зударша эр ду боху: «ВаллахӀи, а ялсамани чохь болуш болу нах харцонца дуй баа йиш яц. ВаллахӀи, шу тхоьга тхуна уллера дӀадоьдуш хиллачул а кхин хаза долуш цӀа ма даьхки шу», эр ду боху цара. Аша хӀун дина, шу кхин хаза ма делла, эр ду боху. А и царна уллехула чекхбаьлла болу, цара хьакхабелла мох церан хӀусамаш чу чекх ма баьлла. Оцу цӀийнан даш эр ду боху: «ВаллахӀи, тхо дӀадоьлхуш хиллачул а хаза-м шу хилла шуна, аша хӀуъа динехь, хӀокхахь хилла, хӀуъа хилла цхьа а ма лой». И хӀора кӀирнахь хуьлуш ду шуна. Хазалла бохург сов долуш, сов долуш, оцу хазалла бохучу хӀуманна чекхъян яц ялсаманин чохь. Сийлахь волуш волчу АллахӀо цу ялсаманин чу бахана болуш болчу нахана ша, вай ма-аллара, хьиджаб дӀа а айбина, гойтуш уровеньш разный хир йолуш ю боху цу чохь. Уггар лакхара барам пайхамарш. Пайхамарший, уьш царна гуттар а сих-сиха гойтур ду аьлла ду иза. Дела реза вина хила волуш волу дика бусулба нахана хӀора кӀирнахь цхьа оза гойтур волуш ву аьлла ду иза. Ган йиш ю иза аьлла. И таким образом хьан ийман, хьан ислам, хьан дика Ӏамалш эшарх терра, уггар гӀийла ийман долуш волчун ялсаманин чохь цкъа гина гойтур волуш ву иза. За всё время, что оцу вечность бохуш долчу хӀуманна чохь, хен чохь, цкъа гина АллахӀ ца гуш, бусулба стаг вуьтур вац боху. И мел гӀийла хиллехь, и самый тӀаьххьара ялсамани чу вахана стаг валахь, цкъа гина гур ву боху цунна АллахӀ. АллахӀега хьажа вовшах кхеташ болуш болчу нехан цхьа меттиг хир ю боху, кхайкхам бийр бу боху цаьрга: «Ва бусулба нах! АллахӀега хьажа, АллахӀан зиярат дан хьадуьйла», аьлла, кхайкхам бийр бу боху. ХӀинца вай молла кхойкхий, бусулба нехан махкашкахь ламазе муха доьлху вай? Оцу кеппара иштта кхайкхам хир бу боху, АллахӀан зиярат дан дуьйла аьлла. Цхьаммо цкъа отказ дийр дац. ХӀунда аьлча оцу хӀумане сатуьйсуш Ӏаш бу уьш. Маца бо теша и кхайкхам? Маца ваха мегаш ду теша бохуш, и лардеш Ӏаш бу уьш. И кхайкхам шена мел хезнарг АллахӀан зиярат дан, и АллахӀан зиярат дан боху, АллахӀа ган боьлхуш бу уьш, цуьнга хьажа боьлхуш бу уьш, цуьнга хьажарца марзо эца боьлхуш бу уьш. Цига дӀакхаьчча, бусулба нехан дуьнен чохь церан Ӏамалий, церан ийманий хьаьжжина меттигаш хир ю боху церан, хӀоранна шен охьахууш. Дуьнен чохь уггар дика ийманаш деш, АллахӀан уггар гергахь берш хир бу боху. Уггар гӀийла хилларш, Ӏамал кӀезиг хилларш уггар тӀаьххьара хир бу боху. И уггар тӀаьххьара АллахӀе хьажа веана волуш волчу стеган охьахууш волу меттиган масал ду далийна хьадисехь. И уггар тӀаьххьарлерниг гу шуна. Хьа а веана, и шен меттиге хьажа а хьаьжна, эр ду боху цо: «СубхьаналлахӀ! Суна санна почёт хӀокху ялсаманин чохь цхьанне а ца йина-кх АллахӀо», эр ду боху цо. Шена охьахаа йина йолу трон яц, АллахӀе хьажа, хьо цига дӀавахаре хьуна кечйина меттиг ю. ХӀинца вай ялош шен пример, кхин пример яц шуна, ас шуна просто для сравнения боху. Эконом кеман чохь хьо охьахууш волу, иштта шалха кхетта охьахаа везаш волу гӀантий, бизнес-класс чохь хьо иштта хьайн ши куьг хецна, хьайн когаш дӀа а хецна, хьайн экран чу хьош, хьайн меттиг муха хуьлу хьан? Иза сравнение хӀумма яц шуна, кханалерчу къематдийнахь долчуьнца. ولله المثل الأعلى. Сийлахь волуш волчу АллахӀе хьажа вахана волуш волу оцу стага эр ду боху шен метте охьахиъна: «АллахӀу акбар, субхьаналлахӀ, ма чӀогӀа Дала сий ди сан. Сан санна тахана Дала сий дина хӀокху ялсаманин чохь цхьа а вац», эр ду боху. И уггар лахарниг ву хьуна хьолехь. Уггар цул тӀехьа кхин цхьа а вац, он самый последний. Ша санна дика дина цу ялсаманин чохь цхьа а вац аьлла хетийтина цунна Дала. Шен меттигах бӀаьрг буьзна цунна, шен меттигах воккхавина волуш вац иза. Ма доккха ниӀмат делла суна, суна санна цхьанне а ца делла-кх Дала аьлла хеташ ву иза. Дегнаш чуьра хьагӀ бохуш долу хӀуманах след яц Аллахо ялсамани чохь болчу нахана юьтуш. Зависть бу хӀинца. ХӀинца вай дуьнен чохь муха ду, хьуна цхьа меттиг кечйина, охьахаа ма аьлла, цкъа дуьхьал иштта дӀаса а хьожий, Дела, нахана хӀун ю теша, яллаг олий хьожий. А цигахь хьуна дага догӀуш дац. Хьуна дага ца догӀу, хьуна хьайн меттиг гуш, хьайниг бен гуш яц хьуна. Хьайниг санна нехан яц аьлла хеташ хьол тӀехь вогӀу. ТӀаккха кхин хьалха болчеран хьал муха хир ду? ШахӀидашийн хьал муха хир ду? Дела реза веш белла болуш болчу бусалбанийн хьал муха хир ду? Аллахо царах дойла вай, шен къинхетамца. Ялсаманенаш сийлахь волуш волчу Аллахо бархӀ ялсамани йина, жоьжахати ворхӀ бен ца йина. Аллахьан къинхетам боккха хиларца ду иза. БархӀ ялсамани йина сийлахь волуш волчу Аллахо. Оцу бархӀ ялсаманенах уггар езниг, уггар диканиг иза Фирдовс ю. Пайхамар боху цхьана хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ялсамани яккха гӀерташ къахьегалаш боху, къахьегалаш. Ялсамани Аллахьа еха а ехалаш, йоьхучу заманчохь уггар лакха Фирдовс ехийлаш, и Фирдовс уггар лакхарниг ю шуна, юккъарниг ю шуна, цунна тӀехулахь Аллахьан Ӏарш ю шуна боху. Уггар лакхарий, юккъарий муха хуьлу хаьий шуна? Ӏелим наха для примера боху, ялсаманенаш, бархӀ ялсамани ю, цхьаъ вукхунна тӀехулахь аьлча, вайна иштта тӀехула ю моьтту уьш. Ӏелим наха уьш обязательно иштта хила езаш яц боху. Цхьаъ кхузахь, цул лакхара даржехь кхузахь цхьаъ, цул лакхара даржехь кхузахь цхьаъ, тӀаьххьарлерниг уггар лакхахь хуьлуш, хьалхьаьжча я юккъахь йолуш, уггар лакхара йолуш, цунна тӀехулахь Ӏарш йолуш нисъяла йиш йолуш ю, иштта хила йиш йолуш ю бац. Цундела аьлла ду боху иза, юккъара ю шуна иза, уггар лакхарниг ю шуна иза, цунна тӀехулахь Ӏарш ю шуна Аллахьан. Йоьхуш шаьш Аллахьа йоьху заманчохь Аллахьа Фирдовс ялсамани йоьхийла аьлла, сийлахь волуш волчу Аллахьа. Аллахо шен къинхетамца цу Фирдовс ахьланах дойла вай. Шен къинхетамца Аллахьа цу чу даха ша реза волу Ӏамал ян тавфикъ лойла вайна. «أعددت لعبادي الصالحين», сийлахь волуш волчу Аллахо боху, ша шен дикачу лайшна кечйина, «ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Оцу ялсаманенаш чохь Аллахо боху, ша шен дикачу лайшна кечйинарг боху, вай ма-аллара, цкъа а бӀаьргана гина доцуш, я лергана хезна доцуш, я дага догӀур доцуш хӀумаш ма ду ша царна кечйина. Шайна лаахь деша а дезаш боху: «واقرءوا إن شئتم فلا تعلم نفس», цхьаллиго цхьана адаман ма ца хаьа, «ما أخفي لهم من قرة أعين», Аллахьа шайна кечйина долуш долчу ялсаманен чохь долуш долчу хӀуманах хӀумма ма ца довзу царна, «جزاء بما كانوا يعملون», дуьнен чохь цара йина хила йолуш йолчу Ӏамалшка хьаьжжина. Сийлахь волуш волчу Аллахо ийман, ислам, собар лойла вайна, шена муьтӀахь хила. Ша реза мел волчу хӀуманах гена дохийла вай. Ша реза мел волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.